Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan a Valerie. Adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Nasaam ti kapadasak ken ayat. Kat isu ita ti innak isalaysay. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Valerie dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Hoy, Valerie, rumabrabiin. Agawid ta kuman. Awan mo't laangan ti makitam dito'y baybay. Jack pa'y kaya ti agawid, Joyce. Kita aman o. Addan dagiti mangalap at tumapog iti baybay. Kaya't ko pa'y latag tugtugaw dito eh. Ngam nalami isen. Sa balin ti puloy ti angin. Amang anog panatang kanto manon. Agtudo kumakit di iti nakapigpigsa. Tapno pumigsa ti daluyon. Barang alaan na. Hay, unay kamutin Valerie. Tila sasawam. Saan anasaya at dayta? Kaya't kunti agpukaw dito'y lubong. Ha? Nasakit tinakam ko. Nasakit tinaramid kanyak ni Enrico. Ay na Valerie. Saan man ani Enrico ti pangdadaelam iti biyag mo? Adupay ti lalaki dita. Saan ani Enrico ti tagisayangak? No di kat dagiti amin nga efforts ko. Amin anaramidak para kan kuana. Kan tinasayang apanawan. Kasta talaga ti agayat, Valerie. Adda nga adda pakapasakitam. Ngam, adda kan no kasano nga awatom dagita. Nagsakit, Joyce. Nagsakit. Ala, muston dayta. Ni, kitkitaan datan dagiti mangalap. Kababain, sang kakita data dito yan. Apa yun, anak ko? Di ka mutan sumsumrak iti trabaho. Naglibak pa'y lang, nanang. Isumat lang ajak mayulo ti agtrabaho. Ay, amuklatan ti makagapo, anak ko. Ngam kita ang mga nusikamat ti maaba. Nanang, Si katilugi no kastamlatan. Kita man Enrico. Kaslawan anya man naken kwa na tinapasamak. Idinto ta si ka. Adda kalatan dito ngagpupupok. Akanayon ngagsangsangit. kagurak day siya at tao, nanang. Iso adiyo ko mabalbalik san tinagan na. Tadjakon kaya tadenggan pa eh. Ay na anak ko, punasem tigura di tabarokong mo. Tapno makalipat ka. Tano pagturayam tigura ken pungtot mo. Pulos adi kanto makalipat. Nanang. Kasta talaga anak ko. Ngampat yanak. Makasarak kanto itinasaysaya at nga dayo ngam ni Enrico. Agyaman nak tayo may ka dito'y opisina, ihay. Sir Amado. Nakita ka ni na yun ang tal daw ti leave mo. Apay, ada ka di pari ko? Awan, sir. No awan, apay nga rod adi ka pa'y lasumrek. Iha, di kagbai na mangibaga kanyak. Gaputa kasla amanak maten. Tada kayo nga rod kat empleyado. Sorry, sir. Ang personal reason namin. Iso ajak maibaga. Ano kasta? Pudno ti kunada ang nag-break kayo iti boyfriend mo. Kat iso ti pagparparikutam ita. Sir. Ibagam ko matipudno, iha. Pudno, sir. Kat pasensyaan da ko ma. No atidug ti bakasyon ko.
Marigatan nak namin ngagtrabaho, sir. Jakmat lang mayulo dagiti araramidak. Maawatan ka, iha. Gapu ta nagdalanak matdayta. Ngam cheer up, iha. Di ka unay paapekto. Di mo itulok aday ti pakadadaalam. Sana bale, dumtang tumatlaang ti parakan ka. Wen, sir. Agyaman ako, unay. Sana bale, taag-report ak itan. Makita ka talaga amarigatan ka, iha. Jakmat kaya't amadepres ka. Iso asigi, ikang kapay iti dua nga aldaw a bakasyon mo. Go for vacation na tapno makalipat ka. Sana bale, tay talaang mat nga agbakasyon ka. Ang amikarim, tayo to nagsubli ka kat saan ka nakasta, ha? Wen, sir. Kat agyaman ak, unay. Nasaya at mat, tasimurot ka kada kami, Valerie. Di mo manan ibaga ang agbati ka. Wen, Leo. Kaya't kumataasulitan ti inten ni Sir Amado a bakasyon ko. Nasingpet at talaga ni Sir Amado anya. Katwan mat, amo na apanunutan ti pakasaknan ti empleyado na. Iso akitaan nyo. Adun ti bimakat kan limakay nga empleyado na, ijay kumpanya na. Wen nga rod. Mabainak pa yan. Gaputan na amuan nan ti makagapu ti parikot ko. Sana bale, taman nakaawat mat ni Sir Amado. Ngam tulungan mat tabagim tapno makamove on kan, Valerie. Sana mabali na kastamlatan na kanayon. Wen, Joyce. Wunmat ngamin, Valerie. Amum, makapaikawa ka. San akas laidi, ang naragsak ka akasarsarita. Sana bale. Makamove unak mat siguron. Agsublimot lang ti amin. Makapabannog dag-hiking. Nagloko mo't dagiti kakadwa. Pinanawan dakit din. Sana bale, ta safe ka mat dito eh. Nagsisingpad dagiti tour guides. Sanda ka baybayan. When matkit di nabayag ka din at tour guide dito eh? Wen ma'am. Inrogik tinag-guide, idi kolehiyo akpay laeng. Kastagayam. Wen ma'am. Si Kaman, di na kun awagan iti ma'am. Valerie Latan. Ha? Wen, sir. Uray si kamot Di nakawagan iti sir. Winston Latan. Ta iso tinagan ko. Ala, Winston? Nabannog ka kanina magmagna? Aginanata pa eh. Sige man nga rod. Nabannog ako na talaga. Mayat man ang tiisam mo Valerie. Ha? Wun nga agpaiso. Kanayon kapayin ang masapa sumrak. Kat, kastamot ti kanayon nga ibagayo idi kanyak. Ag-move on akon, tapno ag-subli ti sigod agaganay gayak. Wun matkit di Nga maguray ka man, Valerie. Sino ka diti kanayon akain-inawag mo? Adda ayamat. Adamat? No saan nga awag? Text? Wano? Chat? Kinapudno na. Sinong bata ko ni Winston? Ha? Nabayag mo na nagaram kanyak. Talaga? When, Joyce? Wow! Congrats nga rod ano kasta. Angam, sayang. Naladawak manen na nagaram kan ka. Di ka man. Amangan numangag ti girlfriend mo. Saan abale? Awan ditoy. Uy, sana nasaya ti kasta, Leo. Uwan ka di, Valerie. Ang angawan ka laeng, si Kamat. Angam, sapay ko ma. Tani Winston ti lalaki, aparakan ka. Sapay ko mga rod. Tadya kon mapadasan ti saem nga impaay idi kanyak ni Enrico. Nanang,
Addan kaayan-ayat ko. Namamok, idinag-hike kami idi last year. Ay, kat nasaya at ngarod kasta anak ko. Ang sigurado ka kade nga ay-ayatam. Wala nang, masiguradok tiriknak. Ay, gayam, Winston tinagan na. Agpasyarato kanu diti balay, inton adawayana. Ay, katuan anak ko, tapno maamamok may. Ay, sapay ko mga rod tasaan kami nga agsina. Sapay ko mata ison ti lalaki para kanyak. Wen, basta aywanan nyo ti relasyon nyo, anak ko. Nanang? Nabayag kayo matan ang nagamam mo. Kat panagkunak, kabisado matan ti ugali na. Wen nanang, taaging ga ita. Awan ti makitak ang nagbaliwan ti nasayaat nga ugali na. Kasano da ito yan, Winston? Nailaw ang tamatan. Sorry, Valerie. Jakmat nalapdan ti bagik. Kasano no agsikugag? Ay-ayatan ta ti tunggal maysa. Iso no agsikug ka man. Aywanam ti sikug mo. Tagkalay sata. Bindisyon ti Diyos ti anak, Valerie. Isong aywanan ta. Nubilang man tagbunga ti inaramid ta. Agyaman no kasta, Winston. Kunaklakit din no. Amo kon ti adda dita panunot mo. Ngam ay-ayatan ka, Valerie. Isu ajak to pulos maaramid dayta. Saan ka apanawan? Gaputaddan na pasamak ka data. Tanubilang man kasta ti aramidak. Sana kapudpud no alalaki. Agyamanak. Talaga nasingpat ka. Kat daytoy matitantandaan Winston. Ay ayatan ka unay-unay. Noan niya ti kunam, agkalaysatan. Apay, nakasaganakan amang ikalay sa kanya, Winston? Wen, desisyon mo lang ti urayak, noan niya ti kunam. Sige. Pagsaritaan tanto, ti maipapan iti dayta. Oh, Valerie, apayakas na di ka makatal na. Joyce, among ka di. Nailawan kami ka ni Winston. Ha? Anya? Wan. Inka rin namat di nga itakder na ti dayaw ko. Kinunanapay nga agkalay sa kamin. Oh, day tamot lagayam. Awan ti parikot, gaputa na kasagana amang ikalay sa ka. Wan matkiti Iso kasaritak pa'y ni nanang. Tapno saan to amaklaan. Rumbang laang. Ibagam, tapno saan amakmaklaat, no bilang man agsikog kaadagos. Nay, apa yun anak ko? Di mo matan garawan takanam. Nanang. Apa yun? Anya ti mapaspasamakan ka, Valerie. Tsak amo nanang. Maditirusok ko. Iso makadulukag. Anya? Nanang, saan nga tanga aginawag? Kaya't mo asawaan. At dan napasamak ka na kayo itinupiyom. Jack ilibak dahi tananang. Aginawag sang agpaiso. Kat anya ti ko na tinupiyom may papan iti dayta. Awan mo't kiti ti parikot, nanang. Gaputan nakasagana amang ikalay sa kanya. Nasaya at ngarod no kastanak ko. Ala, ibagam ngarod itinubyom, taumaydan kadagiti dadakkel na, tagsasarita kami. Wen, nanang. Winston, masikugag. Talaga, Valerie? Wen. Ay na, maragsakan ako, nay.
Gaputad dan to adagos anak ta. Iso akayat ni nanang ang makisarita kayon. Kayat na, agkalay satan, sakbay ando makkal ti tiyan ko. Uwan nakasaganak mo ta na mangikalay sakin ka. Saan ka di nga idi pailangay ibagbagak day takin ka? Wan matkit di Alang Rod, pakibaga kininanang mo. Urayan da kami kadagiti dadakkel ko. Asidagan ti kasan mo, Valerie. Ay na, excited ka makakita kan ka naka-wedding gown. Sika talaga, Joyce. Kunak nga rod nga uray, simple lang kumati kasarmi. Hanggang saan mo't akayat ni Winston? Gaputa maminsan kanula ang mapasamak dayta iti unos ti panagbiag mi. Wan mo't ngamin, kan may isa, adabusbusan nyo iti panagkalay sayo. Apay ket di na saan? Wan mo't kit di O anya, di mamatikan iti imbagak idi, amasukatan ni Enrico iti mas deserving a lalaki. Wan nga rod, Joyce. O, dinaragsak ka itan. Siyempre, Kasla makalwa ka pa'y. Ngamamok, gapo day ta iti ragsak. Saan akasla idi asangit, gapo iti liday. Nga uray la agikis ka iji-igid ti baybay. Kandi mo pagan uray kitkitaan da kandag iti tattao. Di mo man ipalagip tinapalabas, Joyce. Makaisamak nga agpaiso. Naaramid ko gayam tikas jay. Makitam. Ngam sige, bye-bye amon day jay. Gaputan alpasan day jay apasamak iti biyag mo, friend. Ay na anak ko, apeng intulok mo nga agbiyahe tinubiyom. Kat adayo ti papanan na. Apay ka di, nanang. Pasatmat ngamin ti trabaho na day jay. Ita ti last duty na. Tainton bigat, mangrugin ti leave na. Ay, wan matkit di Ngam ano niya? Kunada nga amin adakis ka no ti agbiyahe, no kasta nga umadanin ti kalay sayo. Saan mo't siguro, nanang? Wan matkit de. Ang nasaysaya at kumaa. No saan mo pinalubusan ng agbiyahe, anak ko? Ay nananang, di ka kadak pampanunot iti negatibo. Ikararag tayo langan, anatalgad tinobyo. Saan na po na daytoy? Saan? Valerie, naawanan iti preno, ti man maneho tinubyom. Isuanat nag iti deraas. Anang itunda, iti ipapatay na. Maya pinanawan na kami iti anang Winston. Anya launay tinagbasulak. Na puro sa ti mapasarak iti biyag, nanang. Leo! Sumbatan dagkuman. Ay na anak ko, na-aksidente tinubyom. Isungawan ti mapabasol. Diyak kamailan ti kastoy anapasamag. Diyak maaklon. No kaano pa'y nga umadani ti kasarmi. Kat isumat ti ipupusay ni Winston. Ay, anak ko, mala, husto dahi ta na panagsangsangit mo. Sige, aglisi ka pala dit Taisimpa tayo ti bangkay tinutong. Tapno mayawid tayon, ijay balay ta. Nanang, Joyce, ita kumati aldaw ti kasarmi ka ni Winston. Hanggang saan, met? Daita ti aldaw ti tabon na. Valerie,
Jack amo, noan niya ti Aramida ka. Apay, akastoy. Pangasiman ako. Di ka unay ang ginadingit. Panunutang tasikog mo. Makapanakas kan katikas taunay ang panagladladingit mo. Kastamutan itisikog mo. Ibaglangan tamasikugak. Naisulangan ti pakalaglagi pagka ni Winston. Isadyak tupulos ang babawi. Anang sikugag. Iso nga ron adi ka unay agladladingit. Makapadakas kan kaday ta Valerie. Palunuto mo ti bagim. Ganday tagbalin nga anak mo. Winston, si kalaang ti ay ayatag. Iso nga oray awan kan. Tulungan na kuma. Tauray awan kan. Agbalinang kuma anatimkar. Tapno maaywanak anaimbag. Tuy imbatim nga anak ta. Nasakit a panunutan, Mr. Lonely, nga umadanin ti kalay sami ngem isumat ti ipupusay ni Winston. Impas ngay kung arod ti anak mi, ket ison ti nangibukbukak iti amin a pammateg ko. Jakon nagayat pay iti sabali a lalaki, gaputa ni Winston, tinaudi nga inayat ko. Alakastan, ket agyaman akunay. Tuy pagayam mo, Valerie. Valerie, pagayam ko, nalidem ti pakasaritaan. Gaputa sa napulos a nagkita ti anak mo ken ti amana. Agamala, agbalin ka pa'y kumaan na tibker para iti anak mo. Tati anak yo ti pakalaglagi pam iti daydi Winston. Padakkelam iti nasaya at asursuro. Tapno dumakkelmet a nasaya at atao. Bueno papagayam, ingkay nangagan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam a nagpailinged itinagan a Valerie, adinan inlanad ti address na. Tampok dito yung programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Ernalyn Liwan, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.